Masanga chu, Tamenglong District lunglhai lai lai uva hi, i sopi Garo hin, eiho koma hung uva sum hung lhoh u chu. Na hung toh uva. Economy chu kati, na hung toh uva. Abang pum le sum kipe louva, nilhum kei kigoi a, acha bou. Hiche amaho economy chu kati, 1960 vel a. Chuche amahon chu nasatah a movement ahin pat phat uva hi transformation amaho society a nasatah a. Chuche amahon chu khangthah hon, youth hon hin, tua pat a mi koma sum gamol lou, eiman income generation ipi bol thei ham, farm bol thei ham, ipi bol thei ham, nasatah a bol uva. After 1970 a hi, koiman sum lou lou. Hijeh chun amaho economy hi ven a hile, nasatah a sang ju ta hi. Adeh deh a Tamenglong kati lengmi ho hi, amaho hi lamlen behseh vang hi. Ahivanga family economy a hi ven a hile, a inchen mi hon pha lou ta chu ta. Hitobang chu, hiche chu eiho a jong, khat, alhangpi a hi, milham ho dinga hi, eihon ipi seipeh uva ahile, hiche milham ho family, villager ho chun, amaho economy chu iti semphat thei ham ti pa hi, jong hi gel ngai lou kati. Achu nan sei chu, ka lung ahin toh pha chu, isa thei jong le, ipi na ti ta, economy, unit khat, lol ti chu, poultry ham, or piggery ham, or maybe kitchen garden. Hiti tabang hi, chu hi nasatah a encourage bol angai e. Eiho society transform hi ngai talou. Economically, we have to be transformed. So transformation hi ilah uva ngai. Ati le spiritually, ahilou le lungthim jong hi transform bol ngai. Ati lou uva ahile development chu khantou chu um thei pon. Example kasei nom chu, kei ken, chapang hi 50, chapang hi, nulou palou genthei ho kavah chu tua hi. Hiche hi vegetable ho, cabbage ti ho, then ankang ti ho hi market a kacho, khatcha kacho kha lou. Hichu chapang ho sudoh kitchen garden kabol uva. Aleiset jong phalou, ahivanga aleiset chu kaphatsah u ti ho. Fertilizer organic kaman uva, kaphatsah uva chu cabbage, atileh aman tamtam, broccoli ti ho, calcium ima tamtam ho hi, chu hi, kaphu uva, chu chu chapang ho kanesah, ken jong kane. Titobang chu hi ahile, kicha talou, joh jong kajoh kit nalai u chu. Atile mi jong mo a present bol kit nalai. Titobang, example a kasei, eiho family, Thadou family, village a um. Chu jong hi, kasei ma chu poultry ham, piggery ham, ahilou kitchen garden ham, chu hi, training, mass a hi training pe lang le, eiho economy jong khat hung phalou. Atile hung khel lou dam. Atile chea dinga chu invest bol uva ahile maybe 3 lakhs chu, chea chu invest bol le, for example a kasei. A return chu, it may not be return in terms of sum mama sum pe lou mai. But the economy chu hung khantou uva ahile, chea kona chu contribution chu hung kithei lou. Ati lou chu eiho sum tam jouse, tam jouse, kidam, kidam, kidam le ama, kidam lou ho dinga chu ima ibol thei lou. Ama chu kasei nom e. Tunia Thadou te, Thadou jong ti taute, Kuki te ti, Thadou. Ti da Thadou te, tu se, tu se. Thadou Kuki a hi inchen genthei. Inchen genthei ahi, asei thei khat in, hiche topic hi sei le. Kalang ki um dan tia, thu kigel na, hiche topic hi, ka thu jamang chun nang sei ahi. Ajeh chu jan a chu, PTC president pa kisei tan, PTC hatbolna hi funding problem jong ahi. Sum idon uva le, kidong doh jou lou. Community a dinga chu kidong doh jou lou. Kidong doh jou lou pau hi, artificial poverty ham hilou ham khe khe. kilunglut lou diu a, jong kilunglut lou diu a. Organization a dinga, TTC a dinga sum kidong doh diu talou. Igenthei diu a jong maithei tin, lunglut lou diu a jong maithei tin, for that event a jong interest neilou diu a jong maithei tin. Chu apart. Ken chi kan sei doh jong pen chu supplementary hi ong, under supplementary doh. Thadou te inchen theina dinga chu mi khat in sum kitam nei pon, 5 lakh, 10 lakh, 50 lakh kal kinei pon, at most, tam nei pon. Others are the hand to mouth. One person chun mi khat te chun project khat, inchen a ti khat, bol toh lou pon. Just as a community, as a group, as a society, a kipu uva le, thil tamtah chu kibol khom thei, funding a jong, manpower a jong, work allocation a jong, kipu khom uva le, thil tamtah kibol thei, kibol doh teng le, subsidiary works ho jong chu, creation of job jong chu kithei nai. Achu one company or one society or one sporting can live up to so many things. Sikkim a kache a chu kalungdon khat chu, Bangkok a kache a, packet khat kamu chu, plastic le na, chu la chu, 5 rupees a. Achu, thing chu, adrak, thing chu. Thing chu ka sep sep na a uva, thing malcha ka koi uva, thing chu anu uva. Packet khat chunga chu pe, khut bi tip tip pe 10 mang nai. Plastic packet khat chunga chu. Pe khat chu khut bi tip tip ma a uva, thing malcha ka bol uva, packet, plastic packet na koi. Chu 5 rupees ya. Ni an tha te yang tu kai ni, tui tu ba. Chu indigenous chu kati na. Thing le jong i bol uva, ne jong i ne thei chu. We can be the producers and we can be the consumers and the money will flow to your pocket. That's what this type of community project ho. Ahilou le bongsa i neo chu. Tua Christmas lai teng bol ho bong, mei ho bong a bong ho le le u chu. Ahilou le, paper mill ho, Assam a, Guwahati koma paper mill, so very big project ahi. Chu, bamboo ho, raw material ho, chu, CCH a, kai ka bol, Mizoram a, Mizoram, Assam sanga. Project ni la kai, o se la kai. Eiho mama ngari jong neo chu. Ngari ho bang i neh vang uva, ei vang ma kei ma cha ko, Thadou chapa chanu ham ngari produce ko bol le. Am vang ko dam te ko. Ma ngari i neh uva produce bol hi ama so. Where there's not highly technical. Highly technical jong lou chu. Ko lu jong lou chu. Tulai IIT a jong, degree kan la ngai lou chu. Na chu a khut che na mi na. Chu le yung. Iji da. A chu ta ai ka ti. Very technical, o, hu pu jin do hi nan te. Ka pom e. Ava ngari i neh uva, bongsa i neh uva, vohsa i neh uva, adang na i neh u chu. Our money is going to other community. Our money should flow within our community. And what can we do together? So, bol leu hen, JKTC pa su ko ti bi ya ti ta. Na, ko doi. Thank you. Tua ka sei jo keu. Ka sei nom ka domin. Production hi land, labor, chule capital, chule entrepreneurship ka ti. Hiche factor ho lah a hi entrepreneurship hi apoimo ahi. Eiho hi i upbringing a hiche entrepreneurship kiti, concept kiti mong mong hi, kihil jong kihil kha lou. Tua nasei ho jouse chu kibol mo lou. Chu ahivang a chu, hiche mindset na chu um lou, chu kibol lou chu. Eiho hin role models a inei ho chu ahile civil servants ho na, ahilou le politician ho. Achu role models a inei jeh uva chu, hiche langa business enterprise ho, thil neo neo kabol a sum earn bol ding kiti ho chu agenda a pang thei lou e. Chea chu, eihon tua ibol pen ding chu ipi ham itile, students ho, tua upcoming students ho hi nasatah a groom ibol uva. Hiche atmosphere a chu ikoi thei teng ule, amainu chu deviate hin bol thei uvin tin, amaho a own enterprise ho set up bolna thi mindset chu anei teng ule, achang a chu pa hi hung jing ding ti jong chu tua sei nom. Chule kisei be le, tun chu, Manipur khu akiboi mama jeng e. Borderland tourism ati uvin, Moreh lang khu. India government in jong Look East Policy khu Act East Policy ti in ahin khel kit in. Achu alangkhat a sei a chu amin kikhel maimai in, a content chu thakhat ahi na. Chua chu hiche tobang policy ho khu hoitah a hung um thei ja ahile chun. Ajo a kasei chu, hiche factor of production ho hi inei chu eiho hin. Land iti le, land tah inei na thinglhang gam a. Labor iti le human resource ho kinei, of course, certain areas a chu eiho ahi, skill ho hi upgrade bol hi ti thu ahi na. Professionalism ho hi, chu ahi training la di ti thu chu. Human resource um chu um chu. Refine bol di ti ahi chu. Chule adang chu ipi ham tile, of course, capital chu ahile, themkhat problem in tin. Chi entrepreneurship pa chu inei lou jeh uva chu, a factors of production inei ho jouse, it's lying idle. Hiche a chu, hiche entrepreneurship factor nei ho, ve di ho khun, factor of production adang lentah tah um ho avet le lou chu. Hiche a chu, land a grab nom jong chu, chu reason jong mai thei chu na. Ipi jeh ham itile, chi Look East Policy, Act East Policy ho bang hi, hoitah in hung che thei hen lang le, tourist inflow ho jong hung in tin, chule pilgrimage tourist ho hung lut in tin, ajeh chu Myanmar khu, a religion a khu ivet a ahile, 85 to 90% khu Buddhist hi chu. Chua kum seh le kum pilgrimage tour a che u chu India, Bihar a na, Bodh Gaya temple a vet u chu. Amaho bang khu Manipur a kon hung thei leu chu tourist hi jeng diu chu, pilgrimage na, tourist. Chua kona khu sum tamtah amu thei diu chu ama, chua chu resort hong develop abol nom, hills ho vel, hoitah a resort abol diu, chule ipi ham landscaping abol diu. Hiche chu hoitah enterprise a asohsah uva, money making machine a hi convert kibol thei thil potential tamtah um chu. Eihon entrepreneurship i khat factor pa hi inei lou jeh uva chu upai um lou chu. Chujeh a chu, hiche pa hi iti hung um thei diam ti pa chu, tua student ho hi a mindset uva i khum lut pi teng ule chun, ama a mind u hi deviate in bol uvin tin na. Chu ho, thil ho, i art ho jong hi business format a hoitah in koi thei teng le, jani informal discussion a kasei jeh in. Tua cultural festival ho i bol teng jong le khun, hiche business format a koi thei chu, hiche culture bou chu, khat, vetsah di tina hilou na. Hiche chun trickle down theory ho jouse jong chu implement ahin bol ding chu. Chu grassroot a um ho jouse chun, amahon chu, i khat, asem ho jouse, a craftsmanship skill ho jouse chu, skill chu showcase abol thei. Chule, visitors ho akichoh thei chu. Tabang a chu ichan gei man amaho economy jong asuhthang thei ti chu. Tua asei tin. Kasei nom pen chu ipi ham iti. Hiche mindset pa hi change i bol toh uva chu, hiche entrepreneurship culture um thei lou ding. Eiho i tup diu chu government job hi ding, secure tah a hinkho man ding, salary bou nga ding, salary mu masa man chai ding na, chi chu ahi lou a. Chi chu a kuti a chu, chi concept, chi mindset um lai chan seh a chu business jong kibol lou ding, entrepreneurship venture imacha kibol lou ding. Chu avel a kan sei. Kan chui le, ajou langa thu amasa chun a relate ni na. Thinglhang langa patna ipi jeh a khopi hin le lou ham. Atamjo lekha sim ding toh natong ding ahiuvin. Ahile, i natohna mun jong hi ahung kisuh lou teng ahile, atamjo hi, asopi hung ahilou le changa hung, private sector langa lutlut mama natong a hung jong um, ahilou ahijongle tong nom le tong nom hile, asopi u nao hung khat chom nom jeh a hung na, tamtah um e. Ahile, tuhin, eiho Thadou chate hi khopi mun a i natohnau hi akisuh thei tapoi na, secure hi tapoi. Abol thei jep, aching jep, English fluency nei ho chu, Indian company, company lentah tah ho atong mun atohnau akisuh. Ahinla, English pao tho them talou, ahilou ahile, tu dinmun dinga, iti sei ding, aneo pen a kasei dinga, private sector interview through a tho tai tulai. Hiche in through jou talou na, nivei thumvei khat through jou lou phat a lungthim ni thia, depress a hung che ta. Chuphat chun company neo neo scam company ho a na hin toh kan vang chu. Ahin toh uva ahile scam company hi jeh a chu secure talou. Atohna chu lhalhing dih ta ahinla, company neiten chalak nga hin bou a loi pi talou. Jam a ham, ahilou le ipi ti ham kha hinlou, nahon sum mu talou, ahivanga, a in neiten in bana asuh ta, asuh ta na, ahivang lah ding mun he talou. Hitobang dinmun tamtah hi, kei gel dan in, aja lah 70 tobang in kitoh ding kagingchai, khalou chate. 30 tobang vang chu Pathen lungsetna in ahi thei thou na. Hijeh a chu hitobang a hahsatna itoh u hi itobang kibol hen lang hile, themkhat a kibol in isumang thei uvin na. Itobang suggestion inei uvem ti kaga nom in kati pat. Alhangpi a hiche phenomenon chu human capital migration na. From hills to the cities. From thinglhang a pat a city a chu human capital migration hi iti curb kibol ding ham ti pa chu, it's a very good question. Hiche curb ibolna dinga chu opportunities ipeh ngai chu. Hiche chapang chu na. Hiche opportunities iti pe ding ham iti le, we need to set up industries. The best thing is, hiche industry set up ibol teng le chun employee ahi ngai chu. We need to employ them. Local mi ho chu employ ibol thei teng le chun, hiche migration pa chu to some certain extent a chu reduction hung um thei ding ti chu. Tua sei kit in tin chule, hiche toh chun, hiche chu ibolna thei dinga chu, ajeh a factor of production ho, hiche ho jouse hi coordinate bol a. Hiche human resource pa hi, eiho hi atamjo hi professional course ti mai le, management lang chu ahile, themkhat asang lang high end ahi kit tan na. Hiche ho chu ahile, high end jeh in ache kit tan. Tun, tourism kiti ho, course, tourism course kiti ho, vocational course kiti ho khu bol mo lou chu, chu khu hotel management ho khu bol mo lou chu, chu khu kibol hen lang le. Tun hill station lah vel a, tun Tengnoupal lah vel a khu, niseh a gari ijat che tam na. Hoiche lai ham khat a khun, hotel hoitah khat kibol hen lang. Hiche a khun, hoitah in kiran hen lang, traditional items jong ki offer bol thei hen lang na. Hiche service pa hi hoitah in render kibol thei hen lang ahile, itia market um da ham, market is already there na. Ahivang entrepreneurship pa chu um lou jeh a chu. Hiche chu um hen lang ahile, at least mi 10 beh chu kigoi thei ding chu. Mi 10 beh migrate kibol ho chu kile kou thei ding ham ti. Hichu aneo pen a na. Chuti banga chu industry jong adang dang ho, resort len tah tah ho in bol thei teng le chun, mi tamtah in hung kou thei ding ahi ti chu. Avel a stress ka pe mu. Kei jong thong ka supplement kit ni. Ihet soh kei u hin, a development iti teng chu process khat ahi na. A process hi ivangse nau hi, eiho North East area hi development model inei lou. Atua hin, eiho jeng jong na katoh vang uva hi, kakihil uva, kache khah uve, hoiche dih dam, hoiche bol thei dam. Hitia hi kibol le, akive in, chulai a, ahithei pa chu, langa hithei in kiti a, kive tho nalai chu tua iboi dan u hi. Ahin, tua joh a ipa nasei teng le, naote hon nasei chu. Mi tamtah khat ahilou a chun, somehow, kijou ji chu. Tebang a chu, tekah nei in tua, kei experience a sei leng, nute khat chu, 10,000 akipe khu, tekah nei vohcha vahna akipe chu na. Vohcha vahna dinga 10,000 kipe khu, 10,000 khu, 10,000 a vohcha cho lou pen chu. Ipi ham, 1,000 ham, 2,000 ham chu mang teitei chu. Reality chu. Ipi ham tile, eiho dinga chu consumption need jong darkar hi chu. Tebang a 10,000 a pu pehna chu, office a kona in alhun kah a chu, a in a adammo khat in alou cho pa teitei khat tabang na. Ahia chu kachu chu consumption needs chu requirement chu aman lou nung thei lou chu paisa um la chu. Ahin vohcha chu thum cho ding tile chun thum cho jou talou a ni kicho chu. Ahin chu stage khat ahin. Tun mi 10, 20, 50 kiti ho ding, amaho ding income generating activities ti dia na. Themkhat, vohcha avah bang chu, lha get lha koi teng le chun, vohcha chu asuh le chun, themkhat chu phachomna chu. Ahin, volume a scale iti teng le chun, ajo a gasei dinga chu kei le kei kakikal na hipoi. Society sem u jong le scale, then employment iti teng le chun, mi khat bol ding ho kikit lou chu. Tua eihon society concept mai la kit le na. Ipi ham tile, ipi ham se chu market na ling ngai chu. Then bang ipan sei bang chu mi 50 ham chun organic farming bol a, kitchen garden ibol chu phana chu. When it comes to thousands and thousands na, ahung ti lou, a marketing chu hilai bol ngai, sem to kit ngai chu. Hia chu a development a process ti teng le back to back, end to end support um thei lou ahile chun kijou lou chu. Hiche tua hi burning issue na. Ateng le gasei dinga chu tua kon kabol gun, kabol lou lai u ahi o. Kabol gun u khat khu livelihood link project kiti chu. Hiche khu marketing a sem kiti, kiti chu um ahi. Ahivang tree akibol gu vanga hi success in kiti kit lou chu. Then thinglei iti uvin, thinglei chu mi 1000 in, insung 1000 in an tu tai na, pali khat khat an tu le. Ahile a marketing chu hilai bol kit tai. Hichu. Ahile vohcha chu hygienic pork. Idea chu le, it's a big idea na. Ahile chu reality a isei teng le chun, khat um ahi. Ahin, isei diu pa vang sei le. Eiho in tua naitoh dan hi mindset change iti pa chu. Lehtah igel uva naitoh lou ahilou a chun kitong jou lou ti khat in kamu. Isei ma chu tuhin, it has to be in number of lakhs and lakhs scale hi ngai chu. Then abang chu tua eiho in by default, eiho North East, eiho thinglhang gam ding chu organic hi chu. Themkhat add ga bol ahile chun, a value jong chu 100 man jong chun 500 man a joh thei idea ahi kati. Ahin, tua isei pa chu, thil chu bol tange ti teng le chun number of skill, number darkar in, number darkar na dinga chu eiho capacity in na ti chu. A darkar kit na. Hijeh chun capacity nei ding ti ahile chun, no le hon da le hon. Paisa hi. Paisa bu le ngai, risk jong ngai nalai, ateng le mipi tahsan a jong toh thei ngai nalai hi, it's a big challenge na. Chi khat chu hiti chu, ajo a sei chu, abon a kan kul um hi. Ahin vang chu lungneo lou ding ahi. Ipi ham tile, tulai a hi, tu jung a isei bang conclave chu, WhatsApp, Facebook a chu, mati man thei mai le, conclave kibol lou ahi, tua technology man, Australia kona ho, hung loi na, ta resource chu pun bol khom ngai lou vang chu. Aha, so, sa so mi poi ti ni. Ahin ipi jong le tunai sei jouse chu. Nom leu hen, da leu hen, ka pi te khat le thi, athi dan cancer a thi hi. Happy iten tam hon te bo dia chi hi ama se. Boi, ijat nei sei vangin, Pathen le kikah, akipui le le khat darkar nei ti chu. Chu paisa ti ni na. Paisa hi, ahi, aphat langa iman thei le chu aphat na pha hi. Ase langa vang man lou ding. Tunia development iti uva jong paisa, paisa, paisa. Paisa chom lou le thei. Free a vang chu paisa nei pi lou, paisa darkar ti chu ase. Kan pachat jong hin Doctor Thangleman contribute na ha bol le. Kipa mama hi ma bol jong na ha bol in. Amani hi kei dinga ka kisonpi. Kei dinga ti ai kisonpi na thei. Kithangatpi na thei. Ami ni chu tha ko pumpin jong kivahphatpi na hi kei ja le. Tun, in COVID khat se. Kiche hita le. Community Development Project hi Thadou te khat ibol u ngai tai ti hi ikinopto uva phalou ham? Hichu ahin supiling chu TTC, TSA hong kihouto uvin tin, la chom chom ahi tin, feasible hi ta nan hin bol ta uvin te. In principle, insung mite hon tuni Community Development Project khat hi bol dingin akikinopto tai, haksa tai ti. Inom le ko ka tong uvin te. Pa me ko me te le. Chuti poi ta. Pao le ham nan dan ho. Thadou speaking iti pao jong hi inga ta le itam. Thadou chate ti le kichai re lou ma. Thadou chate hi lou ma. Kati na chu Thadou speaking chu, Mot Punga Deswali ho ka chu athem u chu. Amo Thadou hilou chu. Thadou chate, amavang Kuki chate ho, ti kasa, Kuki chate. Chule Thadou speaking group jong ti dau ti. Group neo cha khat a ne dau na. I sopiu Pu James Thadou, General Secretary TSA, General Headquarter le Kimboi Haokip hin. Tuchung conflict a hin nasatah in fundraise ana bol lhon in, khatvei hung ding doh hon te mo chate ni, naote ni. Chi hon lam ko ve le naopui hung hon ta. Pu Thadou, nang ki wa si ki pam. Australia, kum sagi lang kum ta in, kum ta in, kan chin chu Master of Social Work kan sima kan chi a, ka chai a, cha ka chai a, ka na chu government social work in, kum ta in, Western Australia State Government a, Health Department a social work in. Ja thei ta am? Kei, kol la sei mi kahi in. Chu kahi in, chu la ka kong pan thei, ka ong ka sa in. Gam la ka na pa na hung chu kei ma kahi, kahi mai kahi. Adang, ka pa, lo chu ka mai kahi, chu kahi in. Hichea community development thu sei chu, community development, ya, ni khat, ni khat, jan ta, sei ong le, na chun lo, sei ong idea, i sei chun, i sei chun, chun idea, i pop che che le min. I chai da, sei sei le, chun ke, ke ke te ta na, i chun sei ke te, in jong le. I chun follow up lo, chun ke ke so, ya, ke ni, ke ni, ke. Australia hi Thadou te jong jam khat a kium tai, mi 20 jong ahi tai. Australia Thadou te lang pure Thadou mong ahi kit le. Kuki kijat, Kuki prefix ahilou le suffix a man diu, nung lou, khat a dam kit le. Keima chu le, Kuki te se extreme ahi le, bu in jong le, i khat lou Thadou chu, kichi ta, community khat, branch ahi le. Atamjo koi le, Nepal langa pat a, Burma pat a, ahi, kum refugee a, ahi, kum, atam ta in, chun, to, le tham na ho, le tham ta nei ta, le, kum, kipa, kipa um in. Chule, gamsung, mi gam a um kiti chun, kiloikhomna, ho tabang nge kinei lou va le, kum le, ma kha thei. Itu, chate ho jong chu, ta chu mang thei. Ahi le, jong kiloikhomna nei te ti chu, akigel in, kiloikhomna social political lang chu le, kauna ding ji ong chom behseh pon, jong le. Ka gao lama, ahilou le, worship nei khom a, ta fellowship nei khom ding, Pathen hou khom ding. Ti chu, alou thei lou ka hung hi, toh bana chu, Thadou Christian Fellowship ti chu 2013 chun, ana bol le, he, report a bang chun, jao ko in, jong le chu he. Hiche kibol lai chun, mi tamtah in, Manipur pam a, eimite, kiloikhomna, ka gao lama kiloikhom jouse chu, Kuki worship service, akitin bol lai chun nabol ham ti question tamtah aum in, ahinla keiho chun, keiho hi, pure Thadou ngan cha kahi, in cha Thadou Christian Fellowship, Thadou Christian kahi in, Thadou kahi in, fellowship kanei diu a chu, Thadou Christian Fellowship kahi diu ahi, ti la, kana chan, hiche kalvan chu argue bol thei kahi. Tale, gampam a, eimite, Thadou te kiloikhomna, KWS, kilouva, achung te khat bol masa pen chu, ani kilan he. Hichu ni, kamla jong chu eite pon ahin la, ti tah chu kibol chu he. Chule, an khat, overseas delegate tamna ni sei chun, kan la sei pen, Malaysia jong Thadou te kiloikhomna um in, Thadou community, kiloikhomna um in, tale Singapore a jong Thadou Christian Fellowship abol uvin, kipa um in, machal jing in. Chule tua hi, USA a jong hi, atamjo khu Burma langa pat ngan ahi le. Burma a jong la, Thadou se kom jing in, government a jong, Kuki hi, atok na si ko Thadou, Chin nam pi nu ya Thadou. Chu ahi, hichea chu, atamjo khu Thadou hi, Burma, USA a um a ko. Khatvei a Tamu a kaga, khulai le mai thona la chun, USA a jong hin Thadou kiloikhomna bol ding tin hatah in, natoh um tai ti chu kisan ahi. Chule, Burma jong chu, report tamtah ana kijah in, kache chun, min tah chu kisei lou ti jongle. Tuni hin Pu Doctor Khuptang le tamtah sei ding, sei chu, asa mama ding mama um le hin, ahinla. Communication gap ti ham, ti ham, visa, travel document ti lou, is mung ti ko, ama kisei le. Article te chan phat jam bol ti le, chong chu, ipi jeh ham, hung hung thei ti ko, in ti, ei ti chu jongle, Burma, ahilou le, tua Myanmar kiti a jong hin, Thadou movement nasatah in, sao jing e ti chu, sei nom ahi. Ken, Thadou hat ding kadeina jeh hi point ni um in, point ni, nasatah kahin gel jing khat ahi. Masang chun Thadou hi kana pom jing nai, kahi. Kale ka certificate kila khat um le Thadou in kakila jing ahi. Masang chun ba pang kale va chun Thadou Kuki ana kiti jing ahi nai, chu adih lou. Tribe recognize kiti bol a chu Thadou bouseh ahi a, Thadou bouseh ahi, kiti kiti ka ahi. Hiti chu ahi in, Thadou hat ding deinau hi jat chom chom na um mai thei in tin, kei panmun, kei position vang hile, Thadou hat ding deina jeh u hi, Thadou hatna ding, ti jing ahi, priority chu number one a chu. Thadou te hi identity, culture, custom, style le pao, style le chondan, thilse anei te hi ven. History jong sei uva le danin, Doctor Mangkho jong sei tan 1300 AD, 1300 lang te in lang sung le ta le ti so in ta le, PCC President kon sei le, BC, BBC kati do, ke kon BC lang a jong sung pa nei kai ti so in, ti chu jong le, tabang ti sung hoi nei chu, loupi ke pa min ahi. Hijeh chun, Thadou identity, culture, custom hatna dinga chu Thadou kabol ahi. Anina chu ahile, nomenclature chu alou thei lou a um ding ahitah le, political movement ham, ipi ham khat a dinga chu alou thei lou a um ding ahitah le. Tuin masang Kuki in, Kuki chu nampi ana hi in, tu lam a sei sei le, chong chong hi behseh tapon, Kuki chu hijongle, Thadou a toh lou a le chun Kuki, yan lang ipi nomenclature khonung a, achung te khat hung na ding, angai pa jong chun, Thadou chu ahat lou a le, ti chu, hung thei kit lou ding. Ahinla, kasei nom chu, Thadou kapomna jeh chu, Thadou as a tribe, start le nam, nam ti le chu nam kiong ni nam cha ni, ahatna ding pa chu, ahin pen ahi. Start le anina pa chu le byproduct ni ding ahi. Cham lou a chu, ikikhai hatna pau, chuma pa chu, hat lou ding ahi. Ahi chun, masang jeh cha pou le, mi bang kah in. Thadou nasuhat le, Thadou nahat le, Kuki nim le, ti, ni soi, ahi poi. Kuki chu en lang, ipi chu hijongle, chu, pa chu hung hat lou lou ding ahi. Chutah le, Thadou tribe, tua hi kinelna ding jong behseh kasei tapon kei vang. Min khel le khel lou ding jong hi, kum sot tah in kinel tauvin, kum sot tah in boi tauvin. Khel le khel lou ding jong hi, phat ahi tapoi kati. Koi tabang ham khat chun, academic research ham ahilou le, ipi jeh a chu option chu na, larger picture a gel a, chutabang option khat chun tho nang ti hijongle, kei gel vang, kei gel in vang, Thadou substitute ahilou le, Thadou alternative um poi, kum ijat pi substitute, Thadou khel in hol va, kalval um lou le Thadou. Thadou khel in chu, Thadou kalval, Thadou kalval mama. Thadou kalval chu masang deh poi ti chu kasei nom e. Masang in khosung te ti jong propose, bol anung in start le, achei chei na in, Any Kuki tribe chu hung um tan. Any Kuki tribe chu jong kum som le kum ni ahi tan na. Chong lou ding deh poi. Jouse, kikhai khom, na ding uvin, ahinla chang sa bol hung da ko in. Ahinla koi ba le Thadou hi, atamjon acceptable pen ahi tho tho in ahi, ni chun, ahi thei pen pa hi, ka in, ka so le ha sa uvin, hilou hen, jou le. Masanga Thadou ni kiti jousen jong accept in bol thei diu, lampi chun tho tho in ti chu, eima tahsan jo le. In ka le ma sei ho jong, mi chu hung nan te ta chu mo, um jing jong chu hilou va, eiho jong. Ti ham, mi hung theina ding, mi nan khom theina ding pa chu, nasa a, work and action a ti chu ka deisah in ahi. Jeh chun thil dang dang a, saboi talou in, amin ho a, phat dang ta sulut talou in, Thadou hi, asei ta in, ka tan kom lou te. Kom lou a chu, tu khat ta chun, kom lou ho, lunggel ding. Jeh chun Thadou, suhat lou ding, ti pa chu hilou in. Akom cheng si hin, ata in, pan na kom le kan. Aha, nung ha in tin, chi ka la wa mo ja chu, ni lo sen kom le. Ki thei den chu, ka tahsan in ahi. Ta le, tribe chu, achom chom, recognize kibol jong le. Achi thei um in, achi lou thei um in, ta le. Iti chu ol ol a, amin mei mei a um jong chu um ti thou in. Tribe recognition kibol ho lah a, Kacha Naga kiti jong um in na. Ta le, any Mizo kiti jong um in. Tun amin mei mei toh ngai ta ni chun, any Kuki tribe sub hi, lungdim ti ta ko te, boipi behseh ta ko te. Thadou tribe pa hi, kata in, jan kei in, thipi jing le hon. It will take its own course, ti chu, asei jong um in ahi. Chu a, Kacha Naga, any Mizo, ti va to ha chu, da, nei thei, nei jong le, Thadou pom thei lou ho, tu pat ta dia, Thadou pom thei lou ho, lungmon nai lou chun Thadou, Thadou nei he. Ani, chu tu pat ta dia ding in, ti chu mo, realize in kibol a phat ding chu, ti u te, space ti u te, ti mo he. Ahile, jania, Doctor Angang in sei pa banga chu, any Kuki tribe chun kibol a, pat a ding jong, nasa tah a, kan gel jing tah chun, ahinla, gel gel vang e, thei theina ding jong poi. Jania, Doctor Angang in sei pa banga, nonsense kiti chu ahi jing. Kiti chu ahi. Thadou khel ding, ti idea jong chu nonsense ahi tho tho ti ahi. Start le. Thadou hatna ding ahi, ipi ipi ibol le ham ti chu tu, ni sung hin tamtah isei tauvin. Khatah tah isei doh uvin, point khatah tah isei doh uvin. Khatah video recording bol in, khonung le video bol a, chipi follow up bol thei ding. Ahi tin kipa um in. In le, kei le mi tamtah in, agel, kihou nung agel khat chu. Tu pat ta ding hin, Kuki Inpi noiya hin, TTC, Thadou te jong um thei behseh poi, hijeh chun, Thadou pa le, khatah in, bol pou pou le kan, jou le chun, yang khat chun, khat chung tho tho in, hijeh chun, tekah in, Thadou hat lou, hat thei lou thu, TTC hat thei lou thu, tamtah isei in, in ka gel khat chu. Cheng khat, cheng ni tuna ding jong na. Adang dang kiloikhom lou sangin Thadou kiloikhom lou preference pi te, ti ahi. Tekah in tuchung relief committee, relief bolna ding ho, ahilou le, damlou, hahsa, ahilou le, kikham ho, athi ho, vetna ding ho, chang kei vang chun. Organization dang dang a kapeh sanga, TSA ham, TTC ham, Thadou mina kapeh jeng e kati lou lama, kachanga kavet. Kal, ite kati lou. So, a, chun a, try ma chun khangtou te. Tun, sum le pai neilou tamtah sei lou. Tun tamtah chu, tun ma project man sin nei lou, immediately a chu, hiche siki cheng khat tu khom pa chu, ti na hen. Tuhin, masanga Thadou thu hon ha sei ngam behseh lou hon jong, hangsan tah in, pongphal tah in, chutah le lung navah tah in sei thei tah kipa um in. Tu chunga hi, Pi Nemcha MLA le, Pu Thangboi in jong, chutah in kikhomna ho, ahilou le hangsanna ding ho, sei thei tah kipa um, kasei thei ding lamkai ho jong, sei in. Hichun, hangsan tah in, ihin a pao chu, koima kijapi le, koima kicha lou hi jeng ji diu te, ti chu asei doh in le, ti kona sei doh in chu ahi. Kei jong hi, ga sei be lang. Thadou a nasatah involve hung hina hi, nikum chakhat choi lai in, masanga chu Thadou choi kahi nai. Khat certificate, kakil a pao katho a, Thadou mina chu phatchomna kanei pou le, hat le hat lou chu ko, kana sa tapon na. Chang chu bolkhel khat ahi na ahi. Hitobang a chu nabolkhel, um sot tah nabolkhel jeh uva chu tunia hi, Thadou jong hat lou, Kuki jong hat lou. Ipi ti khat chu ipi ham, um the thim pon ahi. Hichun, hoitobang hoi dang jong le on tahsan pao, phatah a ichepi uva le, mun ni chu isim phat thei ding lou man ahi. Kasei ma banga chu, kei jong chu, nasatah in involve kahi behseh pon, mai kalou. Ko in hung thei pha in, tah le alam dan in, ko in phai so a hin, TSA ho toh hin hung thei pha in. Kei vang hile, masanga chu, Kuki nationalist, tabang khat a kigel mi kana hi in. Ahinla, Kuki nation itah lou phat a chu kisei ding thei talou ahi. Thadou nation chu ahi le, na jong le. Ta chu, Thadou in pao a chu, jouse, um sim khat thei diu pa chu kan sei doh na ahi. Hiti chu ahin, Houlenphai issue a jong, nasatah in Thadou ten pan lau ding, i gam u ahi. Ta chu, midang in ngansi uva le, i huhdoh jou lou diu, i ngansah diu phat na chu, TTC ho le TSA hon pan la ta chu, bang te nang kitu khom a, nang kitong a ta chu, i huhdoh ahi dan ahi. Khatvei in jong, TSA General Headquarter lam a ho toh, tah a civil, kipa thu kasei le haosapa jong kipah lheh in, nangho jal a, gam huhdoh aum e tin kipa thu kasei in ahi, isei ho jouse, adang a kipa thu khat ahi. Hitia chu, gam le nam ngailu khat chu kahi in start le. Eiho, in resource phatah inei khat ahile, land ahin. Mi tamtah in, i ochatpiu, i changsetpiu, eihon inei u ahi. Hichun land hi phatah a use bol uva, utilize bol uva, misuse vang bol lou ding a. Tah chu, tah thumpi ding u, ija bol ding u, ti hi kadeisah in ahi. Kilolna le declaration ho a jong nei thei le, Thadou ten gam ju kah lou ti ho jong hi, midang koma na gam ju kah lou ti ho jong hi, sei khom le ham ti hi kadeisah in, solam kai ho, kon am tan tin. Phatchomna dinga vang chu le, government koma, ipi ham, lease a pi doh thei ham, rent a pi doh thei ham, chu vang chu le, negotiable dinga tin jong le. Juk phei kipai ki bureaucracy chu, eiho control in lam lou, na phat ipi, itobang in haosa thaneina, ipi sei jong le hin, hithei lou ahi tan tun, haosa thaneina ti vang din, mun tamtah a Meitei te cheng ta an, start le, jat nung nung a cheng ta an. Toh koi pi lou ti vang, hahsa ahi tan ahi. Tah chu, inei tasun, ahi, phatah a, phatah i bol ding, i jat bol ding, deisah ahi. Start le, Thadou te, i hamphat dan u, hi Manipur a tribe dang dang ho khun ama ama locality khat, area athum beh khat anei uvin na. Ahivang Thadou te chenna hi kavet na le Manipur pumpi hop jou chu, highway jouse hop jou. Hiche realize kan bolna chu, Houlenphai issue a 48 hours TSA in ban an bol a, Manipur jouse block ahi jing in ahi. Chu tribe khat in na, eiho tribe khat in Manipur houlim jou ahi. Hiche kasei nom ahi. Lungneo pou tin, hangsan in tin, ihi na pau chu, ahi batcha in bol u tin, isahna nei pou te, ahi batcha in, kan la jing te, chu te, chu kasei nom ahi. Chule, lamkai ho jong kipapi in, na pon pho thei le jong. Tin kana gel jeh a chu, organization dang dang, lamkai ho chu, sum mun jong nei in organization min chu, ahin Thadou lamkai khat le, ama pocket ma, pudoh ding start le, angaichat jong le, amin amai kitu ma mi koma sum la thum ding chu ahi lai, hilou a, jan le ngan sei ma bang chun, President ko in, jachat na tamtah kikoi ti hong chu, heo ke na hin la. Hiche chun kitah nau, amu le sa kit in ti chun kan kipapi na ahi. Ahinla tu vang hin, hiche tabang dinmun chu hitah lou ding u. Tu chun conclave a pat na hi, Thadou a, ana pengthah, 100% ana pengthah nailou jong, pengthah uva, nungle phat ule. Ipi a chu society u, Thadou a chu contribute bol thei ham ti chu, kigel thah uva panla tah diu chu, kingen ahi. Hiti chu ahi in, kahin sei nom chu, chan chu hin, kahin Thadou chunga, kigel in, kipa thu, kahin sei in, Thadou, ka try mo Pathen in, Pathen thu, in. Kipa mama jeng e, General. Pathen in Pathen na pu an lang. Tua hi, kipa tah in, en ko so pa ta te o. Taona hin mang tan kate o, keima. Nangman in melpua nasei, jate, Thadou jate, hilai mun a hin, ka insung thu, ka khankho ka lungkho teu sukhom thei ding nangman dam le bil nei kaihoi. Tuni nikho a ni, ni ni chan dia nangman nei kaihoi uva. Nei umpi jing uva, boina hahsatna um. Hei la ka cha la jing di, ni ni lo ka chang uva. Hei, Pakai, a kho nei a veng nei, tua hung kisaboi, u le nao, ngailutna nei tah te ho, te le cha, ei lui khom, ei lui thei te ho, la nung lo pi la pa. Hei, te nei ding ka lo te ho, Jesu Pathen ni ko pi pin la. Hicha kona vana seh hilou hela, tahsa damtheina seh hilou hela, ka kingailut nau akhan cheh le, apun cheh theina ding Pathen in bohpi hen lang, ahung kisaboi ho le sum le pai, tha le jung in tu ho jouse jong a in chen, a pu chen nangman phatthei boh lang kidam dam pen tin, na chapa na Jesu Christa min in kahung tauve. Amen. Ani channa, tu suna dinga, toukhomna ni, ani channa ahitan. Kakipah e, paona a, kihung talou ma, chak thei be, pao di chu, kanom poi. Ahivang la, thu kisei la sa, la kisa ho hi, kinem na, tabang, ahilou ngaidan tampi sei kei jongle. Ahin sei masapa chu, ahi tam tile. Langkhat pan ahin sei ti jongle ti kasa ti. Ajeh chu ipi ham ti ahile. Ban at, ban kiat ho sei hi. Pastor Theng sei. Ban at, aban hung kiat ho sei hi tulai tah a dingin. Apha sei kilheh khen thei talou ahin. Chihna lam hin kipang thei tapoi ti khu. Tunin kamudoh thei hi nai. Ahinla, tunia ken Thadou kahet le kakom dan hi, ken ima kahepoi. Keima mingol vision a kaga kigel doh chu. Tuni jong hiche kaki-o le, kano kapi ka in, ga khi sem ding kati le, kamounun eikhipi a, eisem chu. Kalhap nge, kakhi thei kit lou. Abula. Hijeh chun, kisem dan jong ahithei. Ajeh chu, keima hetna umlou vang Thadou chu Pathen thil, Pathen sem ahi ti khat hi, pomminna khat kana kinei kha. Ima kahepoi. Atenga ahile, Pathen in vannoi leiset a vetsah in, pahcha khu akisem bang tah a ahung pah khun Pathen sempa avahchoi ahi ti khu kapom e. Hijeh chun Thadou jong hi Pathen sem ahi, kula kona 19 ahilou 18, 17 jana hung kon doh jong kahepoi, ahivang Pathen sem ahi, Thadou tribe ahi, keiman kakihe, ka vision, keiman ahi. Hijeh chun Pathen in eisem bang tah a hi, kana chonkhah talou jeh ahi, kanam hi Pathen thu a ive nai le Pathen thu jong kahet lou vang, kaga sei. Bible a ive le Pathen hin vannoi leiset a thil ahin sem hi mihem ho hi. Aphung aphung, achi achi, anam anam in asem peh in, asem in, achenna diu gampi tum khat chu atel, asem peh in. Thadou ho jong Pathen thilsem hi ahivang, chenna gampi inei lou nau, ipi dem tilou. Pathen in eisem lou nau pau, idei talou jeh, ipaidoh kha jeh uva hi, tuni chan a hi iboi boi jeng a dem ti hi, kalunggel khat a kagel. Hijeh hin, tuna ithilbol chungchang uva, kaga kit nom khat chu ahile, Milong ho khu, masang chun Milong khu, mo mo kisei. Ahivang amaho confidence khat khu, alah uva thil kibol khat, vaihom khat in, thu ahin sei a, ahin thun ngap kha khu. Iti phet ti jong le chu, iti phet ti jong kisem thei. Lamkai pun ti chu ja, ti a, atin kho ne la, itha lou la lou an jong, kiphet thei. Chi khu akitoh nau kha na hahsa oi, kamu doh. En tuni jong hin, amihem hin a member hin khom uvin, ahivang tuni a, ikiguh nau thupi dan hi. Mun dang a, thil ho jouse hi recommend kibol hen lang, recommendation kibol hen lang, mun dang a sei ding kisei jong. Tunin vang khat um tah in ipu teni jong, Indian Foreign Service ahilou doctorate, atena TTC lama jong, General Headquarter President, atena ahile, Conclave a Chairman. Amaho sanga tutu a thadu, kom ho la a, amaho sanga, hengam nei la. Thuga la be ding jong chu jep te. Kikhom doh inte jong ti kagel u. Hijeh chun kithulhuhna sem hi. Ikitoh a ahile, thil khat chu ikithulhuh teng le, inop cheh a, ibol cheh a ngai le, toh hi, ihi jong thi jong, ithi khom ding. Ihin a, ihi jong, ihin khom ding le, chuchu, phatna um ahi ti hi. Keima lungol kahet a, kana het, kagel. Hijeh in tunin jong, apha ding tampi jong, isei uvin, thu ho jong, gel ngai dan ka tamtah isei na ho chu ngai. Kavena, Thadou te hi, ithuto uva ahile, ikithuto thei uva ahile, ima sei um ponte jeh chu, eima thilsem khat kei jong hi, kathep lou vang chu tabang furniture ho hi kana sem jap jap jin. Ithilsem khat chu, hoilai ham khat, aning pon ham khat chu idei banga, iga sem doh uva, ina het doh phat ta jong le. Kikal, eima sem hile chu, kikal doh kin, kisem ham kisuto thei na. Ti hi keiman kapom thei, tuni, keima hon pen jong. Hiche thu sunga, thu bol jouse hi, ka thanop behseh, kadei thei jin. Ajeh chu kasei masa bangin, iti kati ham kei hi, laiya hung lou di don ta chu kahin, kahin. Pathen in eilungset behseh. Kahina jong hi, tulai a sei dinga chu, ahi thei lou a, kai langa, lai ding tabanga, mi dinga hung pang. Ahivanga hi Thadou thu kisei le, pha jong chan chan a chu katahsa be hi ka tu ve. Min, ahina kihet khat tou nang kiti hi, ei ginchat te ti hi, mo khai le le. Education lam jong hi, bu som chu, katoupi ho, themtah khat koma kana tou kha, kavang. Achi chu, bu som chu second division kahin ve. Ale service hin hol kit le. Masanga chun Nagaland a cheng kahin, 1983 kum chun Haflong a kum. Bu ko kaga simin kaga um in ahile. Hichea chun bu som song pass, ka pass le ka pass lou chin chun college kaga join mai mai le, mai lou. Tua ka loinu kahin kimu dan. Ka kipui jeng le. Achi chu, aman ka kichen lhon le service neocha khat ahin mu toh kitoh le. Kidalha thei talou. Acha chu ka um den ta. Ka um den ngal phat na chu nao la kinei ta. Kum ni la ni lou a. Ahile service kinei talou, nao kipu a kiva le le. Ahile phat chun LP teacher kihon jouse chu interview written a kapan le anung ama kihel hi. Ajeh chu kahet khat cha um hi. Ata chu um jeng. Ahile kanao len pen pa ta jinei pa. Kum ni ho ahi a kum. Kalung adong tan. Chulai chun pon pu, nao pon pu an nao chu kapu in. Tua katohna office khu, Songpi a kona chulai chu communication jong umlou, kenga nao kipu a. Additional Principal Chief Conservator Office ahitan tua, tila chun Conservator Office a. Kache nei mi khat, sopi ho khat apangin. Kanao chu kakipu, ache mo ho kahelou phat chun ahile. O advertisement hung kina helou vang lungset kanen het so, ati. Aman jong heng heng, asopi khat hi. In action interview a chu hin kou ta, katou le, kasut le kahet um kit ta. Ale result hung kiphon le, list hung kitah le, kamin um kit ta. Oral ding. Ahile cha chu kaloinu pa khu, kalhun ta kaloinu pa toh. Hiche interview board chairman chu DFO chu Shillong a sepai pan la loi khat ana hi. Ama koma chu kache jeng lona ama mi kihet jal chu i set up eibol pha hi. Ahile oral a eikou kit. Oral a vang chun Pathen jal in ila la kun ham, NCU district square kilometer khu ijat ham ti khu hin doh chi le le chu kahe. Ahile, ama dong kit tan Saikul khat, Challen tah khat kachoi na. Conservator pa koma chu kache lhon le, conservator chu Pathen in eilungset dan dan chu, Lusei ho, C. Thangliana kiti. Lusei ho ana hi a chu. Chuchu Aizawl a kapupa chutoh sepai pan la ana kihe pha kit. Ahile service in pe. Forester in pe, forester. Ahile official a chutoh jouse chu rank tuh a chun bol le. Kai hi. Hitobang maimai mi chu kai. Hichun, tun jong hilai mun ho kave na ahile. Kei ga dinna dinga chu kilom mo kasa behseh in, nini sung chu um mo vilou ma kakitun. Ahivang hin, kakipah behseh jengin, chulai muna chu kasah thei. Nei le gou jong kanei pon, imacha kanei pon. Midang banga insung background pha jong kahi pon. Ahivang, kangailutna jal a tu chunga kahung jeng jong hi, kei le kei jong kakidat mo. Hilai muna hung thei. Hichun, ima jouse lamkai ho. Thilgon them le, hatna jal na ho, lungsetna jal ahi ti hi kamu in, tuna chu jouse lang hi lungthim sel a, ikom cheh uva, ipatsah cheh uva, hitia Pathen in semthu hilouva, aman chonna khanna chi, teng le, pao le ham, jat le nam, leiset a dinga khat a eisem pau, phatecha eihon, ikipom nau chunga ichepi uva, phatecha tunung tuban jong le, kitoh tah lam jong uva, che lampi eisem peh ding nam kiti hi, au chunga kan sei, ahin sei khel u Pathen min kingai kan. Kipa ume, kipa ume. Ama akisei cha kabit pet in, ama chu la jaum tah khat ahi. Pu Jangkhokai Chongloi, TTC Joint Secretary, Dima Hasao. Chule tuchung ikikhop nauva jong hi magazine, chule Souvenir Chief Editor pu phat chomcha khat ahoulim ding kideisah uvin. Lungset tah in. Kanan khopi a nopui golvah chu phat kichai kona ju atui tui hung kihom ahi. Editorial kana toh lam thudol langa kona kasei masangin, keiho Assam hi Karbi Anglong le NC Hills masang chun, Nagaon subdivision a, subdivision khat a kan um u, Nagaon district noiya subdivision khat a kan um lai uvin. United gam chu separate district atum tum a 1970 ho a ana kium masang a chun, akho kho hiche chunggam Tibet, gam China khu iti u. Keiho hi, tuna kikhom te hin, thu khoh tah hin, nei hetpi lou thil khoh ahi, kasei nom e. Keiho khu, thil khat le le a hi, kaman thei lou ahi. 1886 AD chun, Thadou Mouzadar ti hi British ten eina pe uve. Chu, hichea kon chun Thadou Mouzadar chu since 1886 AD a kona Thadou Mouzadar chu hung che pan e. Chu Thadou Mouzadar lui ho chu Sodia jail iman ana um uvin. British te galsatna khu Kilkong nungjui ho ham, amaho chu, ijat ham chu ana lut uvin khat vang chu, Sodia jail a chu ana thi den ahi. Amaho chu Thadou Mouzadar ana hi che. Hiche Thadou Mouzadar chu British record dungjuiyin Assistant to Deputy Commissioner ti ahi. Chun, hiche jouva chun Thadou Mouzadar chu, Haflong khu, North Cachar Hills khu civil subdivision khat, SDO civil atou lai, touna lai hin, full-fledged district ahi masang chun, 1935 chun kapa te ho chu, interpreter ana pang uve. Hiche jou chun, hiche Thadou Mouzadar chu ahung che peh in, chu, hiche Thadou Mouzadar chu British te, civil subdivision tia SDO civil tia ana tou uva Haflong NC Hills ana um lai uvin. Hiche lai chun Mouzadar ho chu third class magistrate ati uve. Gam le go le boundary ho in thu atan uvin, ahilou le, numei thu, ahilou le, kigap ho, ahilou va, ahile, numei thu, jon le hatmo ho, thu ana tan uvin. Teng le gamgi a kiboi ho thu ana tan uvin. Amaho ana tan chai thei lou ho chu DC koma pe uva, magistrate koma pe uva, ahilou le SDO koma chu pe uva. Thu atan chai uva. Hiche Thadou Mouzadar hi ahung che, ahung che, ahung che in tuni chan ahi. Autonomous Council, North Cachar Hills Autonomous Council khun tuni chan geiya hi for 5 years term dinga, 5 years jouse le Thadou Mouzadar appointment government ape ji. Hiche government in ape hi tuchung hin souvenir chun Assam a chu tina ana um ta le hel jin Thadou Mouzadar beh chun message pe in, chuti le lamkai ho le Thadou lamkai ho hin, ihin het mai mai thei jong hi, in kasei nama jan hong, kaching kabal bal va, khatvei cha Assam lama dinmun jong nei tilou, nei het pha lou. Modi kahet na, Modi in keima het, nangho kahet soh het, Facebook jong kahet na, nahon nei het pha lou. Tabang bang. Hijeh chun, Modi kahet na, Pu Modi Prime Minister pu kei het. Chu beh chu pen katin, souvenir in Thadou Mouzadar message khat kapehsah chu. Thadou te chu Assam lama lui tah kahiuvin, ka um jing uve. Kahung uva, Mizoram a kona, pu, tin China a kona kahung chop bang, Myanmar a kona kahung chop bang, Myanmar a kona bang, Chittagong Hill Tract bang, Mizoram a bang, hoilam lam tah kahin la bang, Manipur, Gunjung, chu bang, nahon um den uva, keiho North Cachar Hills lama kache uva, Kuki Pahar, Sonti lah ti ho kana um uva, teng le Lailen bung imang kana chen uva, ta chu British khang a chu kana valut na ahi. Kahung kon nau, kahung kipat nau, Burma lam. Ta chu Thadou Mouzadar chu tutua hi Pu Lenkhosang Chongloi hi Thadou Mouzadar the government chu appointment. Hiche chu Thadou Mouzadar Council chu, Autonomous Council chu, institution of the Thadou Mouzadar tia recognize abol. Hiche jong hi, chubana hi, tu thah a vang TTC te vang kiform a, katicha kiching kitna hin. Eisum a ole lang teu chun, eisum mang jing uve. Ahivang chun, thil mang thei hilou jeh chun, akium kit jing in. Tu jong hin, boina hahsatna tamtah kitoh ahi. Tong kihat jou lou, Thadou chu um ahi. Kal khat sonna in ngoi kit jeng ahi. Thadou chu abei poi, aum e, eiti chena, ahivanga kal kisong thei lou, kihat thei lou ahi. Tuhin conclave ahung kihung kona ahile, thil chom tah tah kahin mu in, hiche conclave a kona cha ham gei, a Assam a, hi a North Cachar Hills a, keiho, Thadou ho khu, icha ham gei hi ka status, great nature hung hi ti hi jong, tuchung, nabonchauva chunga hin, ka kipana kum khat kahin hetsah u ahi. Chule, Thadou Mongjang gamcha thu la sao behseh in research bol ho ahilou le, lekha sim sang ho chun, i kam na hung uva document ho na hung la uva council government paper ho document ho 1886 a kona document ho na hung la uva research khat na bol uva, i kam khat na bol lou chu koima chan het thei lou ding ahi, mo a thil chutah a sei jong ka man lou nau khat. Ani na a mi het jing ka na hiu. Kei hi, agam a khun, nangho gam Nagaland, Manipur lang chun, Baptist missionary hung jing um nangho chu, Kuki ti min lang, Thadou ti min lang, ipi min chong chu ti lang Baptist na nahi. Keiho lang khu Welsh missionary ho hung jing chun, Presbytery ti, kana um u. Hiche, tuni chan gei, ipa khang le, akhun chu jui jing jing Presbytery in ka um u. Ahivang suhmang in ka um uvin, pao ho jing jong, radio station ho chun, chu mang pi pi na, boina tamtah um in, Pathen lungsetna, Thadou Baptist Association ho hung um le, koi ga kibeng pha tangin, koiman Thadou chu sumang thei ta ko. Kahi, nam bai, important factor khat hi, religious ground le hi, sing, jal a, chan gei a hi. Amaho jal a, amaho maya kinei, amaho jal a, Thadou chu, hung kilang pi chu. Chu ani na. Chun, adang chu sei ding chu atam in, ahivang lai mun a, sei behseh thei ahi pon, chu khatah to chu sei dan kati. Ani nan souvenir chu hi, souvenir hi, resource person ho, deh deh a, ka lamkai pu Vice President TTC General Headquarter pu a, timely a, well advance a, ama resource paper bottleneck ahin pok ahi ta. Ama communication gap ji ham chong he. 20, Sunday 20, 21, 2 AM chan ka nga hin. Ka email ho ka check man. Hung deh pon, jong ka check man kit ka pon. Ahivang aman, lamkai pu chun, well advance a, athot 16 ni ham, 15 ni ham a, athot ta. Ahivang 21, 2 AM chan, ka Facebook a, ka email ho, ka check lou, hung lou pa na, ka thum man lou. Iti hong cha um in, ating le, September tarik 3 a kona SMS ka pan thot in, ka pu visit ho ka thot in, teng adang dang hong ka thot chin. Ka oi pu Ngampho, Doctor Pu Ngampho ho. Ka la message jing le, family problem ka nei, all over ka hin thot ding message a hin bol hi. Ka bol lou kah le kin chang mai tu um nam ti ho hin. Ma ka Delhi from Denver Favor, Denver Favor te ma ki hin ten ta nen. Tin from kin chang mai tu khat ni su do na me hang nang do min na nom ta ni tan tu ga ti le. Kong te te nang le, kong nang le, ka na nang le ni jen de hin tin ngai ko si sa. Wa ma ho, ka mu che le bo le ku ku che. Resource paper, ko ku thang, Doctor Ku Thang, Burma pao mu kin man ta ko. Tin le, ka na khat le ni ho, kin man lou dan he. Ye chun, nga nam hi communication gap je hi ham. Tin le, tak kung chia, kung a, tai ku chang a, ta ti ai de de chu, su ke chu mu tai ding hi. Ye chun, sa ni ka mu man ta ko. Souvenir hi. Kom hu sit sut jeng ahi, chu a hu dok sit sut jeng ahi, a cha ka hu jo e ta. Chu, kei kit mo lang ahi pon, net ko tin va, ti dam, ko lam hon network, net ko tin va, ka tin ta han ahi, network ji long mai ni te. Bang le, go chu a, bang le, current a bok sit ta bang le net in lo, ti chu hi jing to. Kam chu, boina technical problem um ahin tin, tijat tu nang ka sam hin tin, souvenir lang ko, kim ken kan bol lo thei ko. Tin le, Pu Jan le, nga kim boi ken ngai tong dong ka ti, ka ti ba. Ama hi, he ong chan he pun, ama ong kun ma ka to le. Akho uva hung Pu Manglun le nungah Chin amani kikah ana hi, koi dam lou kahet dan dan chu. Hia chu nikhat nau iga tou ko dan, kum pa hi kahet tak le attach behseh in kahin ti doh, kakitim lou. Amaho jal a conference success. Nasatah a more than 30, 40 crores approach abol uva, donation abol uva, miho motivate abol uva, miho chu iti ti ham a, thil chu, pasal khat pan, nungah jong lou ba na pan ti dan dan, iti ti abol u tam, tamtah sum hulu jeng le ma, Pu James le nungah Ngaitong jong. Nungah chu, kaboi behseh le chun kana sum ni che phalam ahi. Phalam thaba a chun nungah na khi a thil te ti pan, janva na kona chu kachol tha. Kati, kati behseh. Chu, ama hin article khat beh, TSA General Headquarter lamkai hi chu, khat beh, article khat beh hin contribute le kati le, amahon, avei jong chairman le, boi dan. Ken jong, kalung kagel in, Pu Jalun jong kahop tha nom, article sut man lou. Nungah Khumboi jong kahop tha nom, kachol tha. Article sut man lou. Contribute bol tei leu, kati a pen trouble lau san kasa va le. Te Pu James a. Ahile, pol dang chu kahe tapoi. Kagel in, kagel lou lam tah editorial khat kajih in. Hichea chun Tamu TSO Finance Secretary le India TSA Finance Secretary teni, na kilah khom nau kamu, India gam le, Myanmar gam le, India gam la kisuhtona mi chu hitan in. Tin le, chun, Pu Jalun te hon, Houlen phai ma, ral lou ta ve hon, kichi bai te, bu neo te, ti nau hin, group khat hin kamu ti hin. Chong chu la, KCNA, TSA, credit sang tah kamu na hi ji. Chong chu ka bol kit in, editorial chu, iho pu chu lunggel kanei a kahin sut hin. Na ngaiphat doh, na ngaiphat mo diu ham. Kaneo lai a, han ti lai 1974 a chun, la ngei tah, ko chu hang gam te la ngei tah. Che 1974 a chun, Luneng Khal Jinei a chun, Pastor T.S. Toujim in, original la, Burma toh kisan kha ilen na, O Thinglhang Gam Molvei te o ti ana sa. Hiche O Thinglhang Gam la hi, hiche a hin Burma toh kisan kha na ilen na tulai omit ahitan, cultural den, bongbu den, kang fa, lam dut dut in hi vang. Burma toh kisan kha na ilen nau, chi chang pa ho um ta, hi vang ka lunggel a kilang jing in, adung lo lang ho, Burma a kona hung kin pe, hung jo kin guitar. Chun, ila nam khonung pen, hung kipi jing nung in jong PBA a um chu, Tamu lama Baptist ho koma ka ding uvin ka chu kichon to ahin. Nu Reverend, alo, Pu Chon, Pastor Chon, hung pi lam hong, hung pi lam a ta hi, Thinglhang gam te, Thadou gam te tam, ko poi. Hiti chu hin jeh chun, Burma toh kisan kha na ilen nau, kasut tei ding, hichu lam tah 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 kahuh ngai e kati. Hichun amaho lim ho le, Pu Jalun te ho lim, Tamu a, Thadou lamkai ho, ka visit nau, ka lah khom a, editorial kahin jih in. Ajeh chu che, Resurgence of the Thadou Tribe, kithah tho na hi jeh chun, kithah tho angaina chu, apaodohna kahe, kathei na ti ho jouse chu Thadou chu sei le, akim thei ji poi. Ajeh chu Burma langa kona hin pat lou ji. Burma langa kona hin pan ho jeng lou chun migration hi phatecha study bol lou ji uvin, hijeh chun, akim thei poi. Hijeh a chu editorial hon chu, clarification neocha kasut lou, kasei le, hijeh chu, Mayweather le Paokai Singson, Pakui Ao ati hon chun Paokai Singson kati, hijeh chu Pu Chavit Singson, politician pa, Pakui Ao chu asei le ta le Pakui Ao chu Paokai Singson hite ding ta ti koi jeng ahi. Chu Philippine a lang Singson a dimset na um ahi. Tun, Facebook a pa chu na search bol a le Kipgen chu Brazil a chak jeng ahi. Hijeh chu, ten le Philippine, Thailand, Laos, ho, hoilai lai ma chu, Thadou hung kila kha de. Migration. Ibul uva tuna ta migration hung a. Ma, kei ka het doh a, Manasseh Taibui a hung peng doh te, Thadou te, ka lei te, te lou in, ka sei nom ji. Hung kon nau khat na, ka hung nau a chu, hoilai lai kona hung kipat uva. Hita chu migration khat hung um ahi, chauna chu na khat chu hung nau a, kida khat chu. Resurgence of the Thadou tribe. Hiche hi, Myanmar lim ham, ahilou va ahile, India lim ham ma kala, Burma kala, koi ma lam chu. Hiche hi migration ho khangthah ho le lekha them ho khangthah ho nu, tunung tuban nu le. Hoiya kona ichu ichauna ho nu, kum khat hin sukil dom hen lang, hin suche u hen lang, ating chule migration ho hin suchetna, amun amun a ta kijahmatna ho hung um thei teng ahile, Thadou chu lenlui ho ding de. Ti, hiche langa kithah hon jong chu hita hen, tia chu, hiche ka editorial chu kahin jih ahi. Hiche souvenir hi kita doh kidol a, pinlelna le, hahsatna ho, ahilou le, boina kito ho, hahsamna ho, tamtah kito ho, chu kaga din, kahin mun a kaga sei ahin, tin le editorial la, keiman themkhat editorial kahin pehna hi, themkhat clarification lou ga sei cheh pen kahin nei je. Atin le, tu chunga i khoppiu lentah hin, Manipur hin, Nagaland hin, Delhi hin, tu city dang ho ahi hin, nei hetpi diu chu. Ka gam u Assam. Thadou chang u chih keh kha lou. Hia chu, hiche gam a khu, 1886 AD a kona, pubul, pubul, khang uva kona ta Thadou Mouzadar ta hung um a tuni chan geiya chu ka identity mai mai ahi. TTC i chap kei ka bol jong le, keiho chu i khat noiya ka hi. Chun PSA ka bol doh jong le, resolution a bol uva. KSO tai lou dang loikhom um thei lou, student ti bang chu um kit ahi. Hia chun Thadou Mouzadar chu tah tah pai thei lou a um ahi. Council jong in suhbei pi, pe pi lou. Jong hi ei suhmang pi un Thadou Mouzadar chu. Kum tamtah kahung mang tauvin ei suhmang pi ta. 1992 a, Thadou gal ho, Khongsai ho le Thadou ho, khat Kuki min a panga khat Thadou min a kapan uva, kati nalai. Hiche chu Thadou Mouzadar jong eina suhbei pi u ahi. Tun Honorable EM Pu Samuel Changsang chun. Pen masang British langa kona a Khongsai jong umsa, Thadou jong umsa, thil jouse umsa, eiho hoithei koi um um a British in koi, hoithei koi tin Pu Samuel khun, Pu Samuel Changsang EM khu, Council EM khu. Hiche chu, eiho hin pekin mata, Thadou Mouzadar Pu Lingpodang Chongloi Council chu appointment in pe. Hia chu Pu Samuel chunga hoi pha, ka kipa dan dan. Thil a gel tin. Pu V Changsang te hong chun, ka cha, Pu teu chu Thadou nei ji u, dan nasatah a pe u, Thadou ngailut mama u, amaho hi, Thadou hi a pi thei hi ti, het tho pi, ka Thadou jong ngailut. Hia chun, Inpi, ijat man lang ipi um jong le, amaho chun, Thadou hak lou le boi a, ipi um. Hia chun Pu Samuel khun adang, adang a khun Inpi jong khun ni um in, lang khun ho ham chun, acha, gel lou, chun acha i hepha lou vang a Pu Samuel in, ipi ho jong le, ahin gun tuma, Thadou Mouzadar ho, eiho hin pe kit ma ta, hung kijop ma pi. Hita dengdel tah a ka um u hi jeh in, Hiche thu ho hi, ho koma, api chu ka mun khat hi jeh a hi ka sei doh, mun dang a jong sei ding kit tapon kate. Ka kipah behseh jeng e, ka kipah e. Mouzadar khat bou hin lang khat hon nei lou. Tin le, Mouzadar chun tu present stage a, present juncture a Mouzadar chun ipi bol am tile, North Cachar Hills khun Thadou kho, kho 21 ka um uvin, Thadou kho, kho 21 na khu Mouzadar chun house tax, tax ima dongin, atin le, sorkar chun koi nahin, identity proof, address proof kila tang tin Thadou Mouzadar khu ama hi, ama hi chi hi, ama chi na ko chen ta su na la government pumpi le. Kuta chu kho, kho na kimang tina tu ni ne concern lo su na, o sign lo, sign government ei pumpi le. Kuta chu kimang ahi. Atin le council a ko, kho jouse a, Thadou kho 21 toh um in. Avang vang a 48 village ho toh um diu dan ahi. Nearly 60 ta, nearly 60 village ho toh um ahin, hiche a Thadou kho tia, kihon kasei kho, kho 21 ahi. Hiche kho 21 na kho kai, insun, house tax ham, tax ham, adon a chu council a submit u chu katohpi pen ahin. Hichu Mongdar in a present stage a toh masang a, third class magistrate ti ho bang chu ana hi talou ahi. Tua vang hi imacha power ho chu hung ding tapon ding vang sorkar chun ta chu, hichu hin pi pi ti chu, chu cha khat ka identity u hin. Tun ani na ka sei chu, tun eina suhmang keu chun Thadou Baptist Association ho, anom na kei Presbytery kahi. TBA chu kahi deh poi. Ahivanga, ken TBA chu praise ka ga bol. Kichi ho chu ahi. TBA ham chu anom kahi le. Aman pai pai jing tu ka. Kei jong ka kihet lou. Kichi ho, um jal a khu, tua khu, hiche ham kei hi, koi mo ne ne thei lou, tom jong le vang, koi mo ne ne thei lou, ahi. Tua chu kasei chop chi nei lou jong le angaidan chu. Ina kipi ding ka mo ngel ni tenin, ka kipa lam e, ka kipa e. Tuhin Pu James chu, la chomkhat houlim ding kou tau. Thadou Conclave kiti a hung pang sopi u le nao, nu le pa jouse boncha chibai kon bu masa ahi. Ibola neikou ham jong kahepon, thusei dinga. Sei vei kiseipi masa pon. Phat neipiu, kipa tah a kaum lai mai in tin. Ahivangin jou chun, bu ni a lai chun discussion themkhat ana che ngai. Thadou Conclave kiti hi aum masapen ahi, eiho lah a dingin, eiho Thadou ho a dingin. Akho a, kho ahi, history a hung che kha ding ahi ta. Pha hen lang, pha hi hen lang jong le. Success ham, failure ham jong le. Ahung che kha ding ahi ta. Thil khat, ikipatna diuva thil kisei, mi jousen eihet diu. Imlam hi hen lang, laibung hi hen lang jong le. Khat le ni chu ana kihet khompi jeh chun, mi hi ipi ahung podoh diu ham ti hi, min lungching tah a vetpi ding ahi. Jan hi jong thu thangpai sei u. Lah ding apha tahtah jong min lah behseh lou ding aum in. Tunin jong thangpai sei kit tau. Ken thon sei nom pen chu, tua kasei chu ahi. Critical analysis themkhat kabol in. Eiho keuseh in, ithanop man uva, Thadou iti uva, aphatna lam keu sei, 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 sei ding uva ahile. Hiche lai chu hiti jep le, hiche lai chu hiti jep le, koi feedback koi koma ilah diu. Ikisem phat nom uva, ihat nom uva ahile hi. Opposition khel khel hi jong le, eiho lah a, ahe, athe, ikidoh to ma. Ipi bol dem, ipi che bol dem. For example, eiho keuseh ito u. Tahsan um jouse, Thadou ngailu jouse hung a, ipan u ipi jeh a hung sei u ahin chu. Example neo chang la, souvenir itan. Ahivanga souvenir chu jan hi chun ken copy nga kachon. In kalhun a kasim ahile, thilpha tamtah um ahivanga substance um kasah behseh lou. Kei personal view chu hi ahi. Tua ithusei jouseu, kei sei hihen lang, kamasanga sei hihen lang, jan hi a chief guest in, in tua kona sei ho, ui la mang ta, kichai ding ahi. Kona chin ding. Ipi chepi diu. Hichepa chu kana gel ahi. Tun souvenir chu kei gel ahile. Akichai kit tah jongleu chun ipi ho ham kana ti. Thadou Conclave kiti thil maimai ahipon. Delhi a kibol ahi nalai. Mi vet dinga hung lentah, en hung lentah a kisei ahi. Chuchu ipi isei lhah uva, koi hung a, koi resource person a kikoi, koi a. Hoilai muna kona delegate sunga. Koi koi in contribute abol a. Ipi kisei lhah ham. Thadou isei teng ahile, Kuki seinom lou, Kuki toh sei thalou, theilou hi. Thil common a um atam behseh a. Kei chu kana phung jong kana ha hol behseh pon, eina che, eina um kha behseh hilou chu. Kachamcham a na um kahi. Larger context a kavet ahile, midang toh ikitahto diu ham, ahi teng ahile Kuki. Insunga ding teng le Thadou. Hichu simple tah a kana pom ahi. Chujong chu asetna jong kamu ding pon, ahivanga. Tua hi, i problem pen chu Thadou i hat thei pou, i hat thei pou tina. Kuki fanatics aum in, Thadou fanatics aum in ti. Fanatics bia te vang chu aphalou ahi. Number one kasei nom chu. Ahivanga, Kuki chu aumna ding ding chu hoilai ham, Thadou chu hoilai ham, aumna ding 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 chu sei leu. Chuchu, i hung kipat thei ding, i hat thei ding ka ding cha. Kuki toh Thadou chu kikhen talou ding. Koi chun koi pao chu ham i hechen u. I pao kibang. Langa hon Kuki pao ti, langa hon Thadou pao kiti. Nanga hi koi kiti thei talou chu. Court masangin Guwahati a High Court in Thadou Kuki pao ti ahung sei na. Ani kei a hi, kei changa hi kati thei talou. I kikhen thei lou nau. I chondan, i pu i pao custom ho kibang. I culture jouse kibang. I pon u hen lang i umchan. Ima jouse chu kibang ahi a chu i kikhen thei lou ta. Kuki chu, Kuki noiya kikhai chu tribe 12, 22 tribes ahi i tiuvin. Mi jouse ajam gam tauvin, ajeh chu apao chom ahi ma. A culture jong achom thei, a pon jong achom thei, identity chom anei thei, ajam gam thei. Eiho identity chu kibang lou. Akibah ahi jeh chu Kuki toh Thadou chu synonymous a che na. Achilai tah chu Thadou chu ipi ham, Kuki chu ipi ham ti chu isei chet lou ahi. Kagel ahile jani a chu crisis situation. Nidang a pat a i phungthu kisut hen lang hile, tua hi ima kikhel talou ni. Ka min mong a chun A B C D jih jong leng, ka kikhel ding lou ni. Ka hina chu ka hina hita. Ka ji ka cha chu ka ji ka cha hin tin. Ka nu ka pa chu ka nu ka pa hin tin. Ka tohna ka tohna hin tin. Ka lopui ding pon tin. Ka netui ding pon, kibang gam ni ahi. Ahivanga chu tu situation a i problem pen hi, kei mu dan a chu Thadou vis-a-vis Kuki, ahilou, Kuki vis-a-vis Kuki, chu confusion pa hi. Jan hi jong chun ka gel pha lou. Kei personal kana mu chu, kei a, i revolutionary lamkai pu S Thangboi pu chu kicheh tah in asei. Keiho hi, eiho jong hin, kei gel a, kei lunggel a, Thadou toh Kuki akinelna, akitahto koimacha umpoi. Kuki chu umna ding dol a um hen lang, Thadou chu umna ding um hen lang. Thadou chu ihiuvin, Thadou chu son hitin. Tin chule, thil jouse chu achamcham a hung kha ding ahi ti kasei nom in. Tin le, sei sao kalou ding ahi, ka ding phat kicheh ding ahi jeh in, thil dang kasei nom chu. Observation jani a pat a kabol chu, doubt hung kipe ho hi, committee ho ahilou ahile, resource person ho ahilou ahile, lamkai hon themkhat na clarify jou lou ti le, kei mu dan. In jou chun, chapang khat in, Delhi a hin problem kanei uve. Mi natong ding kahung, atohnau chavai, ahi khat ta. Chuchu, ahung donbutna vang chu ken aphai, long term a ding aphai, ahivang situation a ipi ham. What is problem um a solution chu ipi ham. Best solution ipi lou le secondary, second a chu ipi ham. A solution chu ipi um a. Hitia phung lamkai ho le, lamkai chu mai khom ni wa hi. Tin le, khat dang in ahung sei ko, crucial mama khat chu, TSA chapang khat, Churachandpur a kon ahung in, kei Kuki Inpi Churachandpur noiya um ihi vang, ihi lou ham, eiset che pi um pi. Churachandpur a chu Kuki Inpi ahan ahi, Thadou jong kisei ngam behseh lou chu. Crisis, ground reality, ground a chu amaho chu natong ni jeh uva chu. Kuki Inpi sei sei jui diu ham, ahilou le, independent a atoh diu, ti ho chu sei start ti lou chu. Chuban a chun, stomach ma chu salary sa kona chu. Dohna hung um. Chu ho, crucial question hi, eiho le eiho hung kipang diu. Sei chet thei hilou ahile. Koi ta diu tin. Chi ana nga um a hung kihou kit hung kilung a kibe lou chu. Chuban a chun atohna ding a. Kihou kipa in. Thadou kahina hi. Kakithangatpi mama jing. Kasei bang chun, jan hi chun, thil khoh tah office a kanei in, ahivanga chu kahung lah lah a kahung in, sun nilum in kabang in, bu jong kanen jan in, tuni jong in, kachapa neocha jong jan hi chun hospital a in, tua in damlou lai in, ahivang kam jan a chun. Hichu ipi kasei ham kati a, thuseina ding chan, program a thuseina kamin achu jong ahipon, ahivanga, kan Thadou kangailutna chu. Chuchu ahi. Akhoh teng ahile kahung khoh, kakhoh lou ahile kasei ngai lou, mi tamtah jong asei lou na. Ahivanga, kapanna ding, tha le jung hihen lang, sum le pai hihen lang. Kei chu personal chu Thadou a dinga chu kakimu chon lou hi ti kasei lou. Thilpha hi, kamun jep tha, thilpha hi, idei cheh u hin, Thadou hat ding idei u, Thadou chu, ikithangatpi u. Thil ibol jouse u. Value adang tua ibol a pen Kuki tipa hi importance hapi behseh hile, deh hile, kan chu phapen ding ka. Thil ideh a ibol teng ahile, mi imuda ahile, kiboi chu, kilunghang, kichol be. Chijeh a chu, amaho chun abol bol bol te tao, eiho kisem ta tin, hiti, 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 cheu te tin, man ta man sem lang, ATC hihen lang, TYA hihen lang, ATC hihen lang. Ground a chu kitah tah, thilpha ibol a, Thadou te kahi, Thadou ihi, ti kiche diu ahi. Kuki chu thu ding chu, kipa ahi sa chu.